Pertama, login dulu ke sistem kasirnya. Pakai username sama passwordnya. Oke. Habis ini ngapain lagi? Habis ini tinggal masukin produk yang dibeli, terus masukin jumlahnya. Habis itu tinggal klik total belanja. Oh, habis itu? Habis itu tinggal klik cetak struk. Nanti struknya bakalan dicetak dan kasih pelanggan sebagai bukti pembayaran. Oh, oke. Nanti kalau udah mau pulang, jangan lupa log keluar dari sistemnya supaya orang lain nggak bisa akses. Oke. Udah. Monggo, Mas. Sebenarnya saya lagi nabung, Bang Indro. Loh, emangnya Mas Otim mau beli apa? Beli sepeda buat jualan. Kenapa ndak jalan kaki aja? Kan biasanya juga jalan kaki. Iya sih, tapi lama-lama capek. Enggak kok. Lama-lama juga bakal terbiasa kayak saya. Iya sih, tapi kakinya jadinya lebih gede. Ah, mosok sih? Iya, kemarin sebelum dagang sepatu saya nomor 40. Sekarang sepatu saya nomor 42. Oh, mungkin karena badannya Mas Otim lebih berisi kali. Jadi kakinya lebih gede. Soalnya saya nggak kayak gitu kok. Justru kaki saya lebih kuat karena saya sering jalan kaki. Gitu? Iya sih, sebenarnya berat badan saya juga nambah. Iya Tis, gimana soal genteng lu udah aman? Belum. Bantuin saya tuh. Jangan gua dah Tis, beneran dah. Gua kagak ngerti. Terus gimana? Ya mendingan lu panggil tukang aja biar jelas. Ya, kalau pakai tukang mah mahal. Ya tapi kan kerjaannya jelas, dia ngerti. Daripada lo kayak kemarin ngide-ngide sendiri malah ngabis-ngabisin duit. Emang iya sih. Ya udah gini aja, Jak. Kamu bantuin saya ya nyari tukangnya. Ya. Katanya iya, tapi malah diem. Ya iya, tapi ntar gua ngojek dulu. Lagian lu jangan ngarepin dari gua doang, lu cari juga sendiri dong. Iya, nanti juga saya nyari. Kiri, kiri. Masukin lagi uangnya. Kita foto dulu. Untuk kepentingan administrasi dan bukti sejarah. Dua. Hai Mbak, hai Kak Bunga. Hai. Hai Kak Safa. Hai. Kamu belajar bikin kopi lagi nggak? Enggak ah, capek. Belum juga mulai belajarnya, udah capek aja. Aku mau belajar pakai mesin kasir aja. Kalau itu sih izinnya sama Mbak Karin. Boleh nggak, Kak? Iya, boleh. Tapi sebelum itu, aku boleh minta kopi susu nggak? Aku haus banget. Assalamualaikum, Mbak Yuli. Waalaikumsalam. Halo Tante Dada. Tante Eda. Tante Dada. Yah, udah dah. Terserah Anto aja mau manggil apa. Ada apa, Pok? Mbak Yuli, saya mau ke pasar. Mbak Yuli ada yang mau dititipin nggak? Ada, Pok. Apa aja? Saya nitip kangkung 1 ikat, wortelnya 5.000 aja, ikan kembungnya yang kecil aja deh, setengah kilo, sama saya juga. Ntar dulu, ntar dulu, ntar dulu. Mbak, boleh kagak kalau dicatat aja? Takut saya lupa. Iya, iya, boleh, boleh. Saya chat ya, Pok. Nah, gitu juga boleh dah. Ngomong-ngomong, selamat ya, Pok. Videonya viral loh. Iya, Mbak. Alhamdulillah sekarang dagangan nasi uduk saya jadi rame, Mbak. Makanya nih sekarang saya mau ke pasar, mau ngelebihin belanjaannya. Oh, gitu. Mbak, Mbak Yuli kagak penasaran gimana caranya video saya viral? Iya, Pok. Kok bisa sih? Bagi dong tipsnya. Pertama, login dulu ke sistem kasirnya. Pakai username sama passwordnya. Oke. Habis ini ngapain lagi? Habis ini tinggal masukin produk yang dibeli, terus masukin jumlahnya. Habis itu tinggal klik total belanja. Oh, habis itu? Habis itu tinggal klik cetak struk. Nanti struknya bakalan dicetak dan kasih pelanggan sebagai bukti pembayaran. Oh, oke. Nanti kalau udah mau pulang, jangan lupa lo keluar dari sistemnya supaya orang lain nggak bisa akses. Oke. Udah ngerti belum? Udah dong. Ini mah gampang. Bagus deh kalau cepet ngertinya. Kar, pesanan Go Barefoot atas nama Daril. Oke. Bung, jangan diem aja, dicek pesanannya. Iya, Kak. Kok diem? Aku nggak ngerti. Tadi katanya ngerti. Iya, tapi kalau yang pesan online nggak ngerti. Kan kakak belum jelasin sistemnya gimana. Bener juga. Motor diangkat-angkat. Bang, ojek. Oke. Enak aja. Ini kan jatah saya. Kamu kan tadi udah nganterin penumpang. Iya, gue tahu. Kalau tahu, kenapa kamu bilang oke, terus badan kamu mau berdiri? Gue jawab doang, begini tuh badan gue pegel. Gue tahu bukan jatah gue. Ya, ya. Lu sujon aja sih sama gue. Iya, maaf. Saya kirain kamu mau ngambil penumpang saya. Agak. Ya, ya. Mau diantar kemana, Mas? Rawa Etik 2 berapa, Bang? Biasa, 10.000. Oke, ayo. Gara-gara lu tuh. Malah seneng. Sempit sonoan dikit, kan ini 8 meter ke sono. Sempit-sempit. 8 meter, 7 orang. Sianan orang. Ini pesenannya Kak Bob. Iya. Makasih ya. Sama-sama. Bunga, udah pakai GoBear Wallet ya? Karina, dia kenapa? Bunga. Kenapa? Kalau kerja itu yang fokus. Jangan sambil dengerin podcast. Aku nggak sambil dengerin podcast. Terus kenapa nggak jawab pas dipanggil? Bengong pasti. Nggak sengaja. Jangan gitu dong. Kalau kerja harus fokus, jangan bengong. Iya, Mak. Prak, toprak, toprak. Prak, toprak, toprak. Astagfirullahaladzim. Kang Tisna. Walah. Astagfirullahaladzim. Kang Tisna. Aduh. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Kang Tisna, tidak apa-apa. Masnya nggak apa-apa? Iya, nggak apa-apa. Lain kali hati-hati bawa motornya. Maaf, tadi saya kaget. Ayo atuh, saya anterin lagi. Nggak usah. Saya jalan kaki aja.